teemaks, tänase debatti teemaks teadlik toiduvalik, ehk et pigem siis mitte see, et mitte me ei käsitle seda, et kas puuviljad on head ja kas peaks sööma rohkem salatit ja kuidas see toidupüramiid peaks olema, vaid pigem püüame mõelda sealt nagu nende teemade peale, mis praegu rohkem õhus on, ehk et pakendivaba toit, pestitsiidid, kas eelistada kohalikku toitu, mahetoitu. Ja me oleme valinud siia täna debateerima sellised inimesed nagu Maris Valma, kes on Rimi ostuosakonna kategooria gruppijuht ja kes oskab meile anda vaadet selle kohta, et mida siis, millised on need nagu numbrid ja milline on see statistika nagu reaalsuses Eestis. Et üks asi see, mida me tahame, et on, aga mis siis nagu päriselt on. Ja Sigrid Solnik, kes on arengukoostöö ümarlaua tegevjuht. Arengukoostöö ümarlaud on organisatsioon, mille missioon on aidata kaasa ülemaailmse vaesuse vähendamisele ja inimarengu edendamisele. Vastab tõele. Ja siis on härra Raivo Vilu, kes on biotehnoloogia professor, Tallinna Tehnika Ülikooli biotehnoloogia õppetooli juhataja. Ja tema suur huvi on, et kuidas toit teadusliku maailma pildiga vähendada. Kas vastas tõele? No see on nii ilusasti öelda, et ma ise ei julge nii öelda. No selgi. Ja siis on Silver Smeljanski, kes on pakendivaba kauplus Paljas Pala. Ilmselt olete kuulnud, Pärnus avati selline kauplus, kus ilma pakendite inimesed oma kodu purkide asjadega käivad. Ja seda on saatnud suur edu, ma olen aru saanud. Või nii öelda, jah. Et ühesõnaga ülevaade on tehtud ja mida te täna hommikuks sõite? Võimegi äkki Silverist alustada? Kaerahelbe pudru. Koduse unamoosiga. Kõlab hästi. Härra Vilu, mis teie hommikus õigi laual täna? Tagas ja ilik. Mina sõin ka kaerahelbe pudru kokkos piimaga ja mingisuguse moosiga. Aha, aha. Kas oli eestimaine moos või välismaine? Ma ei oska öelda, sest ma sõin seda kohvikus. Aa. Ma täpselt ei tea, see on seda selline purgi sees, klaaspurgi. Saad. Ja Maris sõi? Mina sõin, ma ei tee seda regulaarselt, aga siiski Rimi oma kõigi sõrnikuid. Ja lihtsalt täiesti juhuslik kogusatumus, et mis täna sa tegin. Tavaliselt ma sõin ka kaerelda putrumikus. Ai jah, täna läks. No jah, et ühesõnaga igates väga eeskujulikud toidulauad võib öelda, et inimesed, meil on siin hästi valitud inimesed, kes jälgivad seda, nende teod teevad seda, mida nende sõnad ütlevad. Et, aga mida te üldse nagu ise, kui te nagu toitu, ütleme, poes nagu valite, et kui palju te nagu, mida te nagu jälgite, kui te seal riiulite vahel olete või kuidas teie mõte töötab sellel hetkel, kui teil on kui te seal käite ringi mööda leite. Näiteks Sigrid, mis sina mõtled? Jah. Ma pean tunnistama, et mul tavaliselt meelseksid igapäevased toiduostud teeb mul elukaaslane. Et ma kõdegi ise nagu väga palju ei käigi toidupoes nüüdi nagu külmkapi asju ostmas. Aga no, üldiselt ikkagi on ju vastavalt vajadusele, mis kodus otsas on ja siis seda võtad. Ja nii ongi. Ja. No, need samad on ju eelista eestimaist ja kui võimalik, siis mahetooted ja nii edasi ka. Aga kuidagi nagu mõistuse piiril mitte hullunult nagu otsides linna pealt erinevatest poodidest kokku mingid ökotooteid. Nagu, jah, ma arvan, nagu tavalised inimesed ikka. Ära Vilu, kuidas teie mõte? Mina olen väga ebateadlik tarbija. Ma ikka natukse vaatan neid kaloreid, jah. Aga ei midagi erilist, jah. Viimasel ajal natukse võib-olla vähem liha sööma õppinud. Aga kaloreid tuleb ikka jälgida. Mõistlik. Kuidas Silver, kas sul on, saadad vist juba enamik, kui saad seal enda poest kätte seal? Just, et tunnistama, et suurtes poodides ma väga ei satu enam
ja isegi varem ei käinud nii tihti, et just... Aga kus sa kasvatasid ise või sul vanaema saatis smartpostiga või... Ei, praegu ikka on oma põld olemas, et kõik üksid juurviljad asjad nagu on kõik enda aiamaa pealt ja siis ülejäänd, mis ma tarbin, on siis tõesti enda poest praegu, et ei ole... Ma vist naiste peal korra sattusin Selverisse, pidin lilli ostma, aga toidupoodi sisse ei saanud minna. Need ei ole söödavad ka. Need ei ole söödavad ka, et ma seal üsna vähe käin tõesti. Maris, kas sina vaatad seda, et mis nagu rimis, mida peaks nagu, mille müüki peaks tõstma, et oleks balansis ja siis katsud osta seda või? Et siis sööd liha, kui on lihakampaania ja nii. Et ei tegelikult mitte, et ma lähtun hästi sellest, mis mulle maitseb, mida ma nagu planeerin teha. Ma teen hästi tihti suured ostud pikalt ette korraga ära, aga ma eelistan ka nii palju Eestimist, kui vähegi võimalik, aga paraku puuviljad, mida mu lapsed jumaldavad ja nende valik tihti talvel, lihtsalt enamus puuvilju, mida ma tarbin, lihtsalt Eestis ei kasvagi. Et siis on selline paratamatu situatsioon, et mitte ma nüüd meelega valiks, et alati kui ma valida Eesti jõun või välismaine, siis ma teen selle valiku, aga apelsini ja banaani puhul siin lihtsalt ei ole küsimust ja ma üle 60% minu ostukorvist ongi puuviljad, juurviljad ja juurviljade puhul alati Eestimast. Et seda on aastaringi saada nii meie kaupustest kui ka turult, käin ka spetsiaalselt turul tihti juurviljade pärast. Aga jah, see Eesti maisus on minu pere jaoks oluline. Aga kas ka Eesti tarbija jaoks? See hästi oleneb, et meie müüme seda, mida kliendid ostavad. Ja kui me räägime erinevatest kategooriagruppidest, et kui me räägime puuköögivili või me räägime värske, või me räägime näiteks trahi, mida me kutsume siis nii-öelda pakendatud kaubad, siis seal on see osakaal hästi erinev. Ja meil on äärmiselt hea meel koostööle talu toidabiga. Mida ka nemad väidavad, on see, et kes iganes nii-öelda väike talunik, kes soovib tooteid müüa, siis kedagi tagasi ei saadeta seni, kuni nemad on tootega kõik korras. Et see on nii-öelda võimalus nendel kasvada ja näidata, et kliendid tõesti soovivad seda osta. Sest paraku meie oma suure bürokraatiaga ei saa iga väikse talumehe, õigemini talumees ei suuda täita nii-öelda meie nõudeid, mis siis meil tuleb erinevatest organisatsioonidest ja mida me nagu peame täitma. Et igaüks, kes sinna saab ja kui nad kasvavad piisavalt suureks ja kui tarbija näitab, et tal on huvi nende toodete vastu, siis mitu tootjat me oleme nii-öelda võtnud siis seal talutoidapist juba enda letti. Tänu sellele, et nad on seal kasvanud, nad on tõestanud, et tarbija tõesti soovib neid osta ja läbi selle nad on tulnud. Nii et, ma võin öelda, et jah, tarbijatel on valmisolek olemas ja nad ostavad, aga see ei tohi olla kindlasti ülemäära kallis. Et täna näitab, et kui sul on ikkagi võrreldav toode ja kui see lend on rohkem kui 30% rohkem, siis paraku ta jääb sinna seisma. Ja kuidas nagu välismaa, aga kuidas on siis importitud mahetoidu suhtes oleks meelestatud? Meil ei ole väga palju importit mahetoitu. Et kui ta on öko ja mahe, siis ta ongi juba Eestist, et see on meie jaoks ka keerukam, sest nendel toodetel on säilusajad lühikesed ja meil ei ole nagu väga mõistlik importida mahetooteid, et me ikkagi eelistame nii-öelda eestimaisid mahetooteid. Et siin on nagu väga raske võrrelda, et mahe Eesti ja mahe import, sest reeglina me neid kategooreid või neid tooteid ei dubleeri. Et kui meil on mahe Eesti toode olemas, siis me mitte mingil juhul ei hakka seda kuskilt importima. Mõistlik. Et jah, kui keegi midagi öelda soovib, seda võib nagu anda märku ja öelda ise midagi soovib öelda. Aga mille järgi üldse, kui teil oleks nagu ideaalne võimalus nagu valida Eesti inimesel, et kuidas nagu Eesti inimene peaks enda toidulaua nagu koostama või nagu kui ta peaks poodi minema ja valima, et mida siis võtta, siis nagu mis oleks nagu teie nagu selline ideaal maailm või selline, kus nagu tarbija mõtleb, mis ära Vilu mõtleb? No, ma arvan, et mida värskem toit on, seda parem. Eks teist sõnadega loomulikult kõige värskemad asjad peaksid tulema kodu ümbrusest. Aga loomulikult kvaliteet nii-öelda laiemas mõttes on väga tähtis ja noh, võibolla see on isegi mõnes mõttes määravam, kui me vaatame praegust situatsiooni, just nimelt see kõrge kvaliteet.
et loomulikult mahedad toidud on ka huvitavad, aga ega ju pole keegi mingisugust selget vahet nende mahedate ja mitte mahedate toitude vahel avastanud veel. Et kui see avastatakse ja tehakse selgeks, et need mahedad toidud on kõik palju tervislikumad, siis ma usun, et siis nende ostmine ja müük ka suurenevad väga oluliselt. Mm-hmm. Praegu võib-olla see on alles alguses. Et sa pigem praegu leiad, et mahetoitu mitte nagu... Või noh, et see ei ole nagu liisavalt uuritud ja piisavalt selge, et pigem mõelda selle peale, et mis meil nagu siin kodumaal on või mis on võimalikult värske. No ma arvan, jah. Kui hakata mahemärgistust otsima. Jah, ma ütleks küll, et see, kui on värske ja noh, ei ole lausani midagi pahasti tehtud, et ei ole ei pestisiididega ega mingisuguste keemiliste ainetega liialdatud selliste selgelt kahjulike ainetega, et siis ma usun, et see värskus on kõige tähtsam ikka. Mm-hmm. Aga jah, see ei tähenda, et mahe oleks nagu kuidagi, ma ei tea, kehvem või viletsam. Kindlasti ta ei ole kehvem või viletsam. Ma pigem ütleks, et nõustun eelkõneletega, aga ideaalses maailmas ma näeks seda, et vähem oleks liha ja loomseid tooteid laual. Et need on nagu sellised, mis võiks üks hetk nagu jääda selliseks, mitte nii esimese asjana, mida mõeldakse toidu peale, siis on, et liha tükk ja siis mis seal ümber on, vaid võiks nagu vastupidi olla. See võiks olla see ideaal, kui sa küsisid ideaali. Ja selge on see, et kohalik ja puhas värske kraam. Aga kuidas seal, kui palju teie muidu välismaalt kaup üldse mitte? Noh, jah, banaanid, pähklid ei kasva, maitsained mingid sellised asjad, et need muidugi on väljamaalt, aga ma ise ei importi midagi. Et ma kasutan siis maaletoojate kaupa. Aga ikkagi selge eelis on eestimaisel toodangul, et kosmeetika ja selline kehahooldus on meie poest täitsa nii-öelda eestimaised enamalt, et põhimõtteliselt ikkagi Eesti on see, mis võiks olla ees. Sigrid, kuidas, mis sinu ideaal maailm on? Oled sa üldse mõelnud selle peale? Muidugi olen. Kui ma olen siin nüüd kuulesin, mulle tundub, et neid kriteeriumeid, mille järgi vaadata, on hästi palju. Kas kriteerium on see, et see oleks eestimaine, et see on võimalikult lähedalt. Või kriteerium oleks see, et nendel toiduainetel oleks võimalikult väike mõju või väike ökoloogiline jalajälg, ala loomakasvatus suures mahus, et kuidas see tegelikult loodust reostab. Või et see oleks sotsiaalselt vastutustundlik, et ma ostan ainult seda kaupa, mille ees selle kauba nagu kasvataja või tootja saab õiglast hinda. Ma arvan, et siis siit tuleb sisse see Eesti reaalsus, kus inimesed ei ole nõus rohkem maksma väga palju, et mis sa siis teed sellises olukorras. Ma arvan, et mulle endale, ma olen nüüdseks aastaid elanud ja olnud seotud Põhjaka mõisega Kesk-Eestis, mis on siukse kohaliku toidu kasvatamise ja kokkukeetmise kants Järvamaal. Ja noh, mis ma olen hakkanud mõtlema, et minu jaoks on hästi oluline kriteerium ikkagi maitse. Sest sellega seostub natukene see, et kõige paremad õunad sul on, või kõige paremad maasikad sul on hooaja maasikad Eestist, et sa ei too nagu kaugelt. Et sul on see lokaalsus, see hooajalisus ja noh, tegelikult kui ikkagi, ma ei tea, puuviljad või juurviljad ka välismaal on kasvatatud päris mullas, päris päikesega, siis neil on nagu päris maitse versus mingid lahuse sees kasvanud tomatid kusagil Hispaanias. Et noh, minu arvast see maitse kriteerium on nagu oluline. Ja noh, liha ka täpselt samamoodi, et noh, mõnikord ma ostan seda, või miks ostan, aga on sattunud siuke ala Rakvere hakkliha, mille sa paned panni peale ja sa hakkad praadi, mis seal tuleb hästi palju vett välja. Siis mõtled, et mida siia sisse pannakse versus sa saad või teed ise hakkliha mingist päris lihatükist, mis maitseb hoopis teistmoodi, maitseb päris
ja kus ei ole pool vesi või meil on mingi vedelik, mis ilmub panni peale, mitte kusagilt järsku. Jah, see on, ma arvan. Eks siis kriteeriumid on palju, aga kui sul oleks võimalus siis nagu suunata inimesi, siis kuidas inimesed võiksid, mida nad võiksid eelistada ja valida? Ma arvan, seda, mis neile meeldib ja seda, mis ei tee maailmale ja teistele inimestele halba. Ehk inimese heaolu ka ikkagi see, et ta oleks ikkagi toiduga hea, et ta ei pea kannatama. Nagu askeetlikuks minema. Kui tohib siin lisada, siis ma arvan, et toidu valik ja toitumine ja samuti üldse elamine, see on nii paljudest mõõtmetest sõltuv, et inimesed ilmselt hakkavad jänni jääma sellega. Nad enam ei suuda seda optimumi enda jaoks välja arvutada. Ja ma usun, et järgmine nii-öelda huvitav ja võib-olla päästev variant on see, et tulevad sellised, kuidas seda kutsutakse praegu, cognitive computing tüüpi robotid, kes hakkavad inimesele nõu andma. Sõnaga, paned siia kõrva taha ühe niisuguse nupu ja saadki nõu sellest, et mida sa võiksid täna süüa ja mida sa võiksid arvestada, kui sa oma toitu valid. Mulle tundub, et see on juba palju nii-öelda usaldatavam ja parem variant kui see, kui ainult uskuda ise ennast. Kuigi seal on, noh jah, kui te suudab jääda too nii-öelda see programm, et ta ei ole nagu ettevõtete poolt rahastatud kuidagi. No sa saad ise valida ikka seda kasti, mis see kerva taga sul sosistab. Aga siis... mis on nagu põhilised mõõtmed, et ütleme, loomulikult on neid mõõtmeid väga palju, aga nagu millele nagu praegu nagu või kus see nagu teadus on liikunud või kas on midagi, milles nagu teadused on ühel nõul, et mingid asju peaks nagu, mingid kriteeriumid on väga tähtsad ja teadused on samasugused lorud nii nagu tavalised inimesed, sellepärast, et noh, loomulikult, kui vaadata nii-öelda globaalsest vaatenurgast, eks ole, siis jätkusuutlik areng ja kõik need globaalsed kliimasoojenemised ja globaalsed probleemid, need on kahtlemata väga tähtsad, eks ole, ökoloogilised jalajäljed ja need edasi. Aga noh, mina olen selles vaidluses nii-öelda osalenud juba päris aktiivselt, siin on peaaegu 30 aastat, sõnaga. Ma küll ei näe, ma näen, et seal väike aeglane nihe toimub, eks ole, selle mõistluse pärasuse suunas. Aga siis tuleb mingi Trump või mingisugune Putin ja ajab kõik jälle uuesti sassi. Ja siis jälle on kõigil niisugune tunne, et oh, kõik see, mis on ennem olnud, see on täiesti mõtetud, sellepärast, et mõistluse äält keegi ei kuula. Aga noh, ja lisaks, eks ole, nendele globaalsetele probleemidele tõepoolest nii nagu siin väga hästi välja toodi, on igasugused teised kriteeriumid. Noh, see sama lokaalsem ekoloogiline jalajälg, tõepoolest liha tootmine on ju igavesti halb. Ja muidugi ka see, kui inimesel lihtsalt vaatab, et mis tale meeldib, eks ole. Kui on ikka värske tomat ja siis tuleb värske tomatit süüa. Aga kas nagu praegu siis ma küsiks veel seda, sa tõid välja huvitav asja, et kas siis nagu praegu me oleme jõudnud nagu jälle nagu mingisse alguspunkti nagu maailmas, et me oleme teinud seal arengu pikalt ära, te ei olete seal kõnelenud, hästi palju vahjenud ja nüüd on jälle, me oleme jälle alguses, nüüd tuleb uuesti hakata või? Ei tea, kas ta päris algus on, aga noh, sõnaga niisuguste suurte riikide juhid, eks ole, noh, kuidas on tõelda, arvamuse liidrid, eks ole, eriti niisugused globaalsed arvamuse liidrid, kes on natukse pahelised ka, eks ole, need kipuvad seda lauda natukese nagu ümber lükkama. Praegu on just see moment, aga ma usun, et see läheb üle, et vähe laaval ikkagi progress toimub. Aga ma usun täitsa tõsiselt, ma selle juurde tuleks küll tagasi. Ma olen oma tudengitele juba seda mitu korda öelnud, et kuulge, teate, et see, et mina ei viitsi teid enam õpetada, et see on võibolla seletatav mõningate nii-öelda manuseliste iseärasustega, aga vaadake ette, sõnaga varsti on asi nii kaugel, et teid pole mõtet enam õpetada sellepärast, et need robotid on palju kergem õpetada ja paljundada, nii et see on realism, sõnaga.
ma olen viimasel ajal just niisuguste asjadega hakanud tegelema ka nagu IBM Watson ja no on olemas see cognitive computing, seal on väga kõva progress praegu. Ja näiteks see sama tervislik toitumine, eks ole. No tegelikult ju kõik on leiutatud, ega seal enam midagi eriti tarka leiutada ei ole, eks ole. Tuleb jälgida energiajäävuse seadust, tuleb jälgida bilanssi, et sa mingisuguste elementide ja muude ainetega kuskile nii-öelda kreeni ei lähe, eks ole. Ja peale selle peab toit olema meeldiv ja ongi peaaegu kõik. Aga kui sa hakkad seda menüüd kokku panema ja lähed poodi ostma, eks ole, siis sul hakkavad seal igasugused kahtlused tekima. Siis ongi vaja seda tarka meest taskus, kes tunneb sind paremini kui sa ise. Soovib keegi lisada midagi. Maris, kas see tarvija teadlikkus on nagu tõusnud või kuidas nagu sellega, kas inimene on praegu, on ta targem, kui ta oli 5 aastat tagasi? Kindlasti on tõusnud, et mitte ainult 5 aastaga, et siin viimaste aastatega, et kui ta enne mainitisin seda nii-öelda vähem lihatarbimist, et täna on vegan hästi tugev suund ja neid küll ei ole palju, aga nad on väga suure hääletoruga ja kõik vähegi turul arvestatavad ja müüjad arvestavad juba nendega ja proovivad nende soove täita, et nüüd on lihtsalt küsimus, et kui suureks see kõik paisub, et kui palju sellest tegelikult õhku on, et nad on küll, nagu ma ütlesin, hästi suure hääletoruga, aga paraku on nii, et kui me nii-öelda lisame mõne toote, millest on hästi palju räägitud sortimenti, siis on näha, et aga tegelikult mingit reaalset tarbimist sinna taha ei tule. Et siin tulebki nagu hästi kainalt nagu hinnata, et kui palju nende soove nagu rahuldada ja kui mõistlikult seda teha, et kui me ennem rääkisime sellest ideaalsest toidulauast, et siis mina isiklikult arvan, et see ongi selline nagu mõistlik tasakaal, et siin ei saa nagu öelda, et noh, mina isiklikult on seisukohal, et ärme liha üldse söö, et see on niivõrd kahjulik keskkonnale, et seda ei saa nagu nii jäigalt võtta, et loomulikult inimesed muutuvad teadlikumaks, teevad mõistlikumaid valikuid nii keskkonnale kui ise endale, aga selline igasugune nii-öelda äärmuslikus on, ma arvan, et mitte nii tervitatav. Mina aegajalt mõtlen, et ma, kui ma kuulesin, et siin on, see on see, et inimesed muutuvad järjest teadlikumaks ja siis veganeid on, või no, inimesed, kes üldse on ei söö liha või lähevadki täitsa veganluse peale, et neid on rohkem. Ja mul on ka selline tunne, sest kuidagi ka minu nagu selles sotsiaalse ringkonnas liigub hästi palju inimesi, kes ühel päeval ongi veganid erinevatel põhjustel. Ja siis tundub ka, et elad selles kajakambris ja et see on ju normaalne ja neid on järjest rohkem ja inimesed ju teavad, mis nad söövad. Ja siis minu jaoks oli täielik šokk, kui ma vaatasin sügisel TV3-s jooksis mingi selline saade nagu Kallis sa oled kosunud, kus inimesed meie keskelt tahtsid kaalust alla võtta ja siis seal oli üks paarikene, kes läks ka kohaliku suurde toidupoodi pidulikuks õhtusöögiks kraami ostma ja siis nemad nagu tegid valikuid stiilis, et võtame need sardellid, need on pidulikumad kui viinerid. Ja no see on täpselt, see paneks seisma ja siis kerid tagasi ja siis vaatad korra veel, et mõnikord tundub, et me olemegi natuke nagu nende Trumpi valimistega USA's, et see Trumpi ja Clinton ja nii asi, et elad oma selles kajakambris, tundub, et kõik inimesed mõtlevad nii nagu sina mõtled ja siis astud seal välja ja vaatad, et tegelikult on reaalsus, kes ostab nagu sardelli ka on ja et see on päris toit, päris inimeste jaoks. Et selles mõttes on, et nagu hästi põnev vaadata, kuidas need suundumused lähevad nagu. Aga nagu ongi see, et Maris sa tõid just välja, et noh, et see hääletoru on suur ja see kõlapind on suur, aga ma saan aru, et ega see statistikas, kui palju nagu Rimi ostunumbrites kajastub, mis see protsent umbes on seal? No see on... Üks neljandiku või vähem? See on, noh, mõtlen täna, et see on alla 0,05%, kui me mõtleme kogu käibes, see konkreetselt veganit, aga noh, vegan on hästi äärmuslik, see on nii muna, liha ja piimavaba. Et kui me räägime vegetaarlased, noh, neid on hästi raske nagu panna, sest noh, kogu juurvili puuvili on vegetaarlastele, et selles mõttes see vegan on küll hästi spetsiifiline ja hästi kitsas grupp, aga nagu te mainisite seda sardelli, et tegelikult, noh, loomulikult, kui me räägime nagu kogumüügist, siis ma arvan, et üks sardell teeb kogu selle vegan gruppi käibele pikapuuga. Et siin selles mõttes, noh, et millest me nagu räägime, et need tegelikult reaalsed tarbimised on ikka fundamentaalselt teistsugused, kui me nagu mõtleme, mis nagu võiks olla või mis see nii-öelda ideaalne on. Ma arvan seda, et enamik veganeid tegelikult soetab oma kaubaga mujalt. Et nad ei ole pigem seda meelt, et nad lähevadki mingi suurde keskusesse ja saavad oma asja sealt, sest et
ikkagi kuna nad ei tarbi sealt selliseid asju, mida enamik inimesed ostab, siis nad ongi käivad kus turul, kuskil väiksemates poodides kohtades, et ma arvan, minu poes ma ei ole statistikat niimoodi ka teinud, selles mõttes, et minu tootevalikus liha absoluutselt ei ole, on ainult piim, munad ja juust on loomsed. Ja selles mõttes, et tega seda piima ja muna nagu ka noh, väga palju ei lähe. Et ikkagi sükses võibolla sellised inimesed käivadki väiksemates kohtades ja niši poodides nii-öelda. No, suurem osa tarbijad ilmselt käib nendes ostukeskustes, eks ole. Ja noh, hiljaaegu sai valmis Tervise Arengu Instituudi toitumisuuring ja uuriti, kui ma õigesti mäletan, mis oli 5000 eestlase toitumist. Ja noh, see püramiid, mis sealt välja tuli, see oli selgelt kiivas sinna liha poole. Sõnaga see, noh, kui sa kujutad ette seda püramiidi, siis sellel püramiidid olid suured kõrvad seal selle liha koha peal. Sõnaga see on ikka, noh, see on meditsiiniline fakt, kui nii öelda. Et see me võime siin, noh, arvata ja mõelda, mis me tahame, aga fakt on see, et eestlane sööb mitte balansseeritult. Ja, aga noh, loodetavasti see viimase aja trendid on tõepoolest selles suunas, et inimesed hakkavad üha teadlikumalt suhtuma. Ja noh, eks see ühiskond on ka selline, kus ikka ollakse hoopis rohkem trimmis kui vanal ajal, kui see on nagu üldine niisugune. Sest vanal ajal olid ikka väga lohakad inimesed, aga noh, seda võib siin nagu üle piiri minna ida poole, siis seda võib jälle näha. Meelde tuletada, kuidas see oli. Et ühiskonnad on hoopis teistsugused. Jumal tänatud, meil on oma hea ühiskond. Infovabadus on see ilmselt, mis tagab selle, et see teadlikkus kasvab kiiremini kui... No teine asi on see ka ilmselt, et on võrdlemise võimalused. Ja sõnaga, kui sa ikka lähed ja käid ja vaatad, et ai, nüüd ma olen ikka niisugune ja naasugune, siis sa tahad olla teistsugune. Aga kui palju muidu ostuketid jälgivad nagu või kaardistavad enda nagu tarbijad profiilide järgi? Just kas teil, kas nagu on ka nagu vegan profiilid või kui palju te... Me kaardistame, meil on kliendikaart läbi, mille me nii-öelda kogume andmeid ostukäitumise kohta, aga tänaseks vegan selgelt ei moodusta seal arvestatavad osa. Nii-öelda konkreetselt, et meil on täna 5 gruppi, kellele me siis targeteerime oma pakkumisi ja täna vegan on, kuulub lihtsalt ühe gruppi alla, kes on siis nii-öelda trendikas ja uuendustel avatud noortarbija. Et eraldi gruppi kui sihtgruppi on ta meie jaoks veel natuke liiga väike, aga see tähendab ikkagi, et kuna ta on osa sellest gruppist, siis me käsitleme teda kui väga olulist osa ja väga olulist sellist nagu trendiloojat, et mida tema teeb ja mida tema soovib, siis sellega peab kaasa minema, et olla pildil. Aga mis need peamised kliendigruppid on? Ongi nii-öelda siis see põhiline on see laste trenditeadlik noor, siis on lastega pered, on tervislike eluviisidega, inimesed on hinnatundlik grupp väga selgelt ja siis on pigem ka selline veel premium segmendile siis. Kellele siis võib pakkuda pigem selliseid kallemaid eksklusiivsemaid tooteid. Aga kui palju muidu toiduketid mõtlevad selle peale, et enda tarvijad suunata? Või kui palju, kas... No ma saan aru, et vist Eesti... Või sa mainisid nagu, et eelistate Eesti maist või püüate võimalikult palju või head tingimust teha Eesti tootjatele. Ehk et nii palju, noh, tekitada valikut Eesti, et Eesti kaup oleks rohkem lettidel. Just igal juhul, et ja see on ka nii-öelda ka riigiti, kui me võtame siin oma lähiriigid Läti ja Leedu, siis Eesti väga selgelt eristub selle poolest, et meie klient nõuab rohkem eestimaist, et me oleme ka nii-öelda Baltikum üle ettevõtte ja meil on tihti sellised arutelud, et milles siis probleem, et lisage sortimenti see Läti, Leedu või isegi kaugem toode asenduseks siis Eestile või sinna kõrvale, siis tihti on see, et isegi kui me seda proovime, siis nii-öelda Eesti klient põlgab selle varem või hiljem ära, et see on näha ja see on ka aastatega muutunud.
et kui nii-öelda piirid vabanesid ja sa võisid pakkuda nii-öelda laiemat sortimentit, siis veel nagu oldi nagu altimad seda välismaist proovima, siis täna on see, et kui vähegi võimalik, siis dubleerival tootel siin lisatakse Eestimaist. Ja kuna siin ei ole ka see hinnavahe niivõrd määrav, et kui me räägime mahedast ja ökost ja fairtrade'ist, siis tulevad juba need hinna mõõde ka sinna juurde, aga kui me ei räägi nagu mingist reaalset hinnavahest, siis on see käega katsutav, siis kindlasti eelistatakse Eestimaist. Aga kui aus teie meelest on praegu nagu kogu see protsess siis nagu, ütleme, talumehe ja tootja või tarbija suhtes? Ja kas seal on nagu mingid, kas on niimoodi, et nagu keegi mingisugune edasimüüjal on suuremad, ütleme, noh, õigused on noh, paratamatult ta müüb, aga et kas tal on, kas on mingisugune ebatasakaal selle suhtes? Lisaks sellele, et piimatöösturid läksid tänavale, aga kas see nagu ka mujal? Muudes valdkondades on. Kas ma küsin korra, kas sükki asi nagu riiulimaks ei ole? Ei, puudub. Mm-hmm. On olemas erinevad tasud, kui nii-öelda koostööpartner soovib kampaaniat või oma toodet kuidagi esile tõsta. Aga sellist, et lihtsalt olemasoleval riiulil eksisteerida, sellist tasu ei ole. Mm-hmm. Aga pigem ongi see, et iga nii-öelda toode, meil on täna hypermarketite kõige suuremate kaupuse sortimis üle 20 000 toote ja iga toode on meie jaoks kulu, paratamatult külmikud, tööjõud, transport, administreerimine ja me ei saa lihtsalt pimesi võtta ükskõik, mis toodet sortiment, et me siiski nii-öelda vaatame. Me tihti teeme ka noh, katseid selles mõttes, et me vaatame, võtame lühikseks perioodiks ja kui tuleb tarbija kaasa, siis me jätkame. Aga kui seal tarbijad kaasa ei tule, et siis mitte, et me ikkagi kohtleme selles mõttes võrdselt ja nagu võimalt mainisin, see talu toidab, et see on noh, väike talunike jaoks äärmiselt hea kanal. Et kui nad suudavad oma toote korda teha vastavalt seadusandusele, siis meil ei ole absoluutselt mitte mingeid takistusi, et ta saaks nagu tulla ja testida, kuidas klient selle vastu võtab. Eestis vist on, mulle tundub vähemalt olles ise selle väike toidu tootmisega natukene kokku puutun, on ju see ka, et noh, poeketile ja tegelikult tarbijale on ju ka oluline, et seda toodet tuleks kogu aeg peale, et sa ei saa teha nii, et sa teed nagu kastitäie mingid müslipatoone koduköögis valmis ja siis järgmine kord saab seda alles mingi mitme kuu pärast. On ju. Noh, on ikkagi mingisugune pidevus tagada, mis tähendab jällegi nagu mingi tootmisvõimekust, mis tähendab, et sa pead selle tooraine saama kusagil. Aga noh, mulle tundub, et kui sa küsisid selle kohta, et kuidas nende tootite ja kasvatajate ja tarbijatega on, siis noh, maailma mastaabis on see kõik hästi viltu tegelikult. Et kui me võtame nagu globaalses plaanis, siis sul on suur hunnik kasvatajaid ja tootjaid, väga suur hulk tarbijaid, aga see läheb niimoodi liiva kellana no siit, sest seal vahel need edasimüüjad on mingisugused nagu suured hargmaised ettevõtjad, et noh, meil ma ei tea, Nestle, mis haarab enda alla nagu väga-väga palju teisi firmasid, mis tähendab seda, et noh, tegelikult see hinna nagu hinna läbirääkimiste osas on nagu tootjad ja edasimüüjad väga erinevatel nagu jõupositsioonidel. Et selles mõttes mulle tundub, et Eestis on isegi nagu lihtne maailma mastaabiga võrrelduna. Ma arvan. Kuidas sulle, Silver, tundub, kas Eestis ei ole liivakell nii kitsas? Ja selles mõttes, et on ju võimalik võtta ühendust sisuliselt Rimi Eesti juhtkonnaga, et tegelikult see barjäär jõuda selle otsustajani on ikkagi noh, praktiliselt olematu, et Eestis saab ikka teha selle pakkumise küll. Ma olen ise käinud läbi erinevaid ettevõtteid seoses teise ettevõttega, mis mul eelnevalt oli. Et jõuda mingi otsustava isikuni, no, see ei ole väga keeruline. Et siis on kõik, see on ainult müügitöö, mida ise teha pärast seal koha peal. Et selles mõttes jah, nõus, et on lihtne õnneks veel. No, samas muidugi see suur ebavõrdsus eksisteerib küll, ütleme, noh, niisuguste põllumajandustootjate ja ütleme, arenenud tööstusriikide vahel, sellepärast, et me siin tegime ühe niisuguse uurimise, kus arvutasime süsiniku bilanssi Austrias, võttes arves seda,
kuidas nad ostavad näiteks sojat Lõuna-Ameerikast ja kuidas seda süsiniku bilanssi praegu arvestatakse ja pärast seda, kui me panime selle nii-öelda sisuliselt nagu lekke voo juurde, siis selgus, et Austria süsiniku emissioon on umbes peaaegu kaks korda suurem, kui ametlikult tunnistatakse, sellepärast, et nad saavad nii-öelda leti alt sisuliselt süsiniku emissiooni mõttes. Ja noh, see on praegu päris suur globaalne probleem tegelikult. Mm-hmm. Et kõik see suures osas põllumajandustoodang, mis tuleb, ütleme sealt, nii-öelda vähem arenenud piirkondadest, et see tuleb suurtele riikidele süsiniku jälje mõttes tasuta. Mm-hmm. Aga kas nagu oleme me nagu teel parema? No selle vastu tuntakse huvi, jah. Noh, me publiseerisime selle artikli ja selle vastu on täiesti huvi olemas ja ma saan aru, et praegu räägitakse läbi sõnaga seda, et panna seal on niisugune asi nagu tootmispõhine süsiniku bilants ja tarbimispõhine süsiniku bilants. See tarbimispõhine on see, kus enam nagu selliseid lekke bilantse ei ole või lekke voogusid ei ole. Nii et tahetakse tarbimispõhisele ütleme, inventuurile üle minna. Aga noh, ma ei tea, kui palju see aega võtab. Ja muidugi ka me siin Eestis väga puhtad ei ole, sellepärast kui me siin toodame seda põlevkiviõli ja seda nii-öelda maha parseldame, sõnaga eriliti odavalt, siis see on ka üks lekke voog, mis on meile ainult kahjulik, aga noh, põlevkivi vist ei ole sööda, nii et sellest ei ole mõtet rääkida praegu. Aga ütleme, Sigrid, mis sina arvad, nagu, et kas peaks nagu, või mida peaks nagu tegema, et ütleme, see liiva, kelle ei oleks nii kitsas? See oli väga illustratsioon, aitäh sulle selle eest, et... väga hea küsimus. Ma arvan, et siin on, noh, tegelikult on ju, et mingi siukse mastaapse probleemiga on ju tegelikult mitmest otsast. Üks on see, mida saab teha tarbija ise, on ju, et me räägime mingitest fair trade toodetest, õiglase hinna maksmisest, noh, toidu puhul, aga ka näiteks riiete ja muude asjade puhul, on ju. Aga lõpuks on see, et sa nagu... No mulle tundub, et selliste suurte probleemidega väga sageli tahetakse panna see nagu ainus vastutus sellele tarbijale, aga noh, see ei ole reaalne. Tarbijal on väga suur võimalus nagu oma käitumisega suunata ja öelda, mis ta arvab ja nagu algatada muutusi ka, aga noh, nemad ei ole ainus grupp, on ju, kellega tuleb tegeleda. Et samamoodi, noh, ma ei tea, kui me räägime Euroopa Liidu ja Aafrika riikide vahelistest mingitest kaubanduslepingutest näiteks, et need, mis olukorda need panevad kohapealsed põllumehed või tootjad, et ka see oleks nagu õiglane või et ka siin kohal vaadatakse, et kõikide huvid oleks kaetud. Reaalpoliitika ütleb, et niimoodi me ei jõua kunagi sellesse kohta. Aga et noh, see nagu on olnud. Teiselt poolt on samamoodi nagu suured edasimüüjad või suured mingid toiduaine tootjad, kes talunikelt asju kokku ostavad, et noh, mis hinda nemad maksavad või millised regulatsioonid meil kehtivad üldse eraettevõtetele või eraettevõtted arenguriikides, kui palju nad koha peal maksavad oma tegevuste eest või koha peal see mingite toorainete nagu hankimise eest. Et noh, aegelt tundun endale ka hästi vasakpoolne, aga mulle tundub, et see globaalne kapitalistlik süsteem on ju ongi viltu ja kuni seda ei hakata nagu, kuni see ühel poolt ei hakka muutumis, me ei jõua ka kunagi selleni, et sul mingid kakaod kasvatajad kusagil kohas X nagu päriselt saaksid õiglast hinda oma nagu kauba eest. Jah, ma tegelikult ei ole nii vasakpoolne. Aga noh, paratamatu on. Meil oli ette kirjutatud rollid nii kui nii. Aga Maris, kas tarvial on kogu võim või kogu vastutus? On küll, jah. Ma ei ütleks, et kogu vastutus, aga võim selles osas, et tema teeb valikud ja meie nagu seame oma sortimendi puhtalt selle tema valikute alusel, et
kui me näeks nagu massiliselt, et mingil põhjusel eelistatakse UTC või Fairtrade märgiga tooteid ja need käibed lihtsalt mingil põhjusel 2-3 kordistuksid, siis me annaksime mis iganes, et seda sortimenti ja seda valikut kiiresti laiendada. Et selles mõttes on küll väga selgelt, et kui on nõudlus, siis on pakkumine. Et me ikkagi väga nagu jälgime, mida soovitakse ja tänapäeva jaekaubandus on niivõrd tiheda konkurentsiga, et me ikkagi väga nagu vaatame, et kuidas mida teha veel paremaks, veel meeldivamaks, mida pakkuda, uurime, küsime hästi palju klientide tagasisid, et mis on nende nägemus ja mida me peaksime veel muutma, et olla nendele rohkem meele järgi. Aga tarbija ju üldjoontes valib ikkagi seda, mida rohkem reklaamitakse. See on ikkagi see põhi 80% tulu tuleb sellest. Ma olen niimoodi ikkagi aru saanud. Et selles mõttes see võim on ka nagu minu arvates natukene petlik, et pakutakse ühte asja, noh, selles mõttes, et poes on ju kindel valik, et näiteks need Fair Trade märgiga tooteid ma ei ole väga televisioonis näinud reklaami. Et kui neid võib-olla rohkem reklaamida, siis käiks ka nende tulud üles, et ma arvan, see reklaam töötab ikkagi päris korralikult inimeste puhul, et nad ei langeta ikkagi otsuseid selle baasilt, mida ta ise tahaks, vaid seda, mida tal on ikkagi soovitatud. Et nagu need kõrva taha panemise asjad varsti tulevad, et siis et ilmselt need siis soovitavad. Et praegu reklaam toimib minu arust nagu niipidi. Mm-hmm. Reklaam kindlasti toimib ja nagu te mainisite, et tegelikult see, mida soovitatakse, et on ka uuritud, et kõige enim mõjuvam vahend ongi sõbra või tuttava või kolleegi soovitus. Mm-hmm. Et see ei ole ainult see reklaam, mis... Aga tema on saanud selle info ju kuskilt reklaamist. Et noh, see ongi selline väga hall teema, et kus see võim siis nagu tegelikult peitub. Ja sama... Jah, sorry. Jah, võib rääkida. See samas ilmselt seda olu või noh, niimoodi... Arvesse võetavad reklaami saab teha ikka suurtele toodetele, et päris päikestele toodetele see ei tasu ilmselt ära. See on, siin on ilmselt see tasakaal on, kus on kuidagi peenem ja kuidagi ebamäärasem, kui võib-olla et võib arvata. Ma arvan, et siin on ka see, et kui... No, kui me näiteks räägime õiglasest toidust või õiglastest toodetest, et kui lihtne nende kätte saamine on. Et kui suurtes kettides neid ei ole riiulid, sellepärast, et nad ei tasu ennast ära, siis nad on kallimad näiteks, mis on täiesti arusaadav on ju poe seisukohast võttes. Ja siis teis küllest, et kui mina pean tarbijana minema selle mingi mahe toote järgi kuhugi, ja ma elan ala Mustamäel ja ma pean minema Lasnamäe mingisse spetsiaalsesse ökopoodi, siis ma ei sattu sinna väga palju. Siin on ka see, et kui lihtsaks mulle tarbijana need valikud tehakse. Kunagi aastat, mingi 7 tagasi, ma õppisin, tegin oma ülikooli Erasmus aasta Šveitsis. Ja seal oli mulle, ma arvan, et see olukord praegu samasugune, aga oli suur šokk, et näed, sa lähed poodi ja siis sul on sama hinnaga need tavalised kaerahelbed ja siis need nagu mahe mingi biokaerahelbed. Ja kõikide teiste toidugruppidega täpselt samamoodi. Ehk siis mul on väga lihtne teha seda otsust, et ma siis võtan selle, kus ma ei ole mingit pestitsiide kasutatud näiteks kasutamisel. Kuidas nad on jõudnud selleni, et neil on sisuliselt sama hinnaga need kaks erinevat asja, siis sellele ma ei oska vastata. Aga kui seal on nagu niimoodi, siis on nii lihtne ju otsustada. Versus üks päev olin siin samas Telliskivi Rimis, tahtsin pipart osta. Täiesti tavaline mingi geneeriline umbes leedu keeles peale kirjutatud pipra pakk maksis 20 senti. Ja siis natukene edasi oli Fairtrade pipra pakk, mis maksis euro 20. Noh, süda jooksis verd, aga mõnikord nagu amet kohustab, sassin selle Fairtrade asja. Aga noh, ka mõon, see on euro. Noh, okei, euro ei ole nii suur raha, nagu on olemas palju suuremaid summas, aga lihtsalt see erinevus on hästi suur. Ikka mitu 100% kallim. Mõnikord on hea mitte osata protsentideks arvutada asja, aga see on paratamatu, et mingid asjad on kallimad. Eike, kui me suudaks tekitada olukorra, kus ütleme, et siis paremad tooted on siis nagu sama hinnaga ja nad saaksid või sama palju kõlapinda, siis on nagu lootus, et elu parem või noh, tarbijal on nagu elu parem või noh, ütleme siis, ootame maailm paremaks, aga kui nagu reaalne on selleni jõuda või... Sa, Maris, arvad,
kas me hakkame kunagi nägema Fairtrade'i šokolaadi reklaami televiisoris? Ma arvan, et see ei ole midagi ulmelist. See on kindlasti olemas juba täna. Kõik Kalevi šokolaadid on sertifitseerimismärgiga. Et siin on ka see, et sul terve nagu tööstus või noh, terve nagu tehas või korporatsioon, ma ei tea, iganes, mis see Kalev on, otsustab, et noh, et okei, et meil on ainult nagu õiglane šokolaad ja kõik meie tooted ongi sellised. Ehk et ikkagi tootjal ja sellel on kõikagi, kui tootjad on võtabki, et tema võtabki selle suuna, siis see on kindlasti üks viis. Ma saan, et maailm on mitte ideaalne, aga mitte ka väga lõpuni pahatahtlik. Ta on kusagil niisugune, nagu ta on. See on parajalt ausust ja parajalt valskust. Mulle mõnikord tundub, ma käisin, ma ei tea, kui paljud teist on käinud Ameerikas toidupoes, et seal on nagu see valiku võimalused või üldse valik kui selline, oluliselt väiksem kui siin, et sul on pood mõnud 8 korda suurem, kui mingi Eesti keskmine toidupood. Riiulid lähevad kilometrite kaupa, aga see on ainult ühe tooti asjad või noh, nagu ainult ühesugused asjad. Et noh, mulle tundub, et see, mis toimub nagu Ameerika Ühendriikides toidu turul ja selle toidu tootmisega, on ikka oluliselt halvem kui see, mis siin meil nagu Eestis või Euroopas on. Et siin on sul nagu tarbijane ikka, noh, tegelikult on valik olemas, et seal on ikka palju hullem. Ühtpidi on siis nagu tarbijal ikkagi, nagu, et see peab ikkagi keema nagu sümbioosis, et ainult tarbija peale, et see, et nagu Kalev on teinud selle sammu, et see on nagu sõike hea näidis, et tegelikult saab tootjaga teha ja põhimõtteliselt meil ei jäägi ju muud üle, me kõik ju tahame süüa Eesti šokolaadi, me oleme selles heas Kalevi maine kuvandis elanud ja siis me lähemegi, me lihtsalt ostamegi Fairtrade šokolaadi, meil lõpuks ei jäägi nagu muud üle põhimõtteliselt või noh, et... Ja noh, ideaal ju võiks olla ka see, et Fairtrade on nagu normaalsus, et see ei ole mingisugune ökohullude, mingisugune hobi, mida nad kalli raha eest harrastavad, vaid noh, sul ongi nagu Kalevi šokolaad, et see on normatiiv, et noh, kõik ongi selline ja sa ei pea nagu mõtlema väga palju, et sa saadki teha neid nagu häid valiku. Teikid Fairtrade'i poole ja kas ära Vilu soovib lisada veel midagi? Ei. Et kui palju nagu siis, kas ütleme, võiglase kaubanduse poole peaks ikkagi... Selles võib nagu olla ühel meelel, et selle poole võib püüelda. Kas selles osas võib minna nii-öelda radikaalseks? Miks radikaalseks? Vabakaubandus kokkuleppid ja seda tüüpi kokkuleppid ei ole veel universaalseks muutunud. Selles mõttes kindlasti on seal ruumi, arenguruumi, eks ole. Aga mõned asjad lähevad aeglaselt, mõned asjad lähevad kiiremini. Tundub, et siiski ikka vähe laval see maailm liigub mõistuspärasuse poole. Võibolla mitte nii kiiresti, kui võibolla tahaks, aga liigub ja. Aga teie, kui te Eesti toodangut vaadate, kui palju teie, ütleme, või kui palju üldse õiglase kaubanduse nagu selle temaatikaga üldse, et see paljas pala kogu võtab? Me oleme nii selles mõttes nurgapood, et... Ei ole ilmselt väga suurt kaasa rääkimist, aga oma vaatevinklist ma selles mõttes fair trade Eesti suhtes, et Eesti tootjad saaks esiteks oma toodangu lettidele mingi väljund tekiks ja saaks ka nii-öelda õiglast hinda siis sellest, mida ta ise nagu küsib. Et just väike tootjate puhul, et kui rääkida nüüd sellest, et mis valik mul poes on, siis ma ei saa põhimõtteliselt suurele mitte poegetil, vaid tootjale öelda, et nii palun tehke mulle nüüd eraldi pakendis mingisugune asi, sest et see peataks nende tootmisliinid ja kogu see teema läheks nagu ülikeeruliseks. Ja seetõttu ma pean praegu valima väiketootjate kaupa. Aga see ei ole absoluutselt selles mõttes halb, et ma ikkagi... Hea meelega tooks selliseid tootjaid läbi enda poe siis tarbjani, mida ta võibolla mujalt nagu ei leia. Et selles mõttes õiglane suhtumine kaupmehe ja tootja vahel võiks ikkagi olla küll. Ja kui rääkida seda, et ilma pakendita, siis väike tootjal see pakendi loomine
disain ja turustamine ja tootmine ja pakendamine, et kogu see teema on ju tegelikult päris suur kulu. Et päris mitmed väike tootjad, kellega ma olen rääkinud, nemad on öelnud, et nemad soovivad tegeleda oma toote arendamisega. Mitte sellega, et kuhu ma seda nüüd müün, kui kenas pakendisse välja näeb ja nii edasi. Et kõik need nagu sellised kohustused saaks võib-olla ära teha siis pood, et reklaamida, teha mingid pakkumisi, et väike tootjal kindlasti on sellist kindlust vaja, et tal tekiks mingi pidev kindel selline müügi väljund ja rahavoog, et mis tagaks siis talle selle, et ta saab arendada oma toodet ja võib-olla valikut laiendada. Mm-hmm. Kuidas Rimi muidu õiglasesse kaubandusse suhtub? Väga positiivselt, et meil on täna, ma võin väita, et üks turu parimaid nii Fairtrade kui UTC märgistusega toodete valikuid. Veinides, kakao, šokolaad, kohv, et see on meie jaoks oluline ja kui koostööpartnerid teevad meil need pakkumised, siis me ka nii-öelda võtame need vastu, et me peame seda oluliseks, et meil on ka endal mitmeid programme, et nii selle tervisliku kui keskkonna heaks, et see on ka osa sellest. Kui me rääksime pakenditest ja paketite vähendamisest, siis loomulikult ka see on meie prioriteediks ja ka meie poliitika juba 8 tagasi, kui me hinnastamise tegime oma nii-öelda lendile, et kilekoti hinnastasime kallimaks kui paperkoit, et nad teeksid mõistlikumaid valikuid. Siis paraku selle nii-öelda kliendi harjumuse muutmine on väga, väga pikaldane, et mis puutub nüüd reaalselt, kas ma nüüd võtan kilekoti või seda. Et tänaseks, varsti saab 10 aastat täis, on endiselt väga suur osa selle kilekoti tarbijal täiesti mõtlemata, et tegelikult ta ilmselgelt teeb nagu liiga suure kulutuse selle kilekoti võttes. See probleem lahendaks ilmselt siis, kui seal ei oleks seda kilekoti. Et see on nagu see, kuidas saab kindel organisatsioon seda tarbimist väga drastiliselt nagu muuta. Mm-hmm. Et Prantsusmaal need reeglid on vastu võetud, et ei jagata enam ja kõik põhimõtteliselt. Et selles mõttes on see jah, organisatsiooni enda küsimus ja mis on visioon ja nii edasi. Aga kuidas muidu õiglane kaubandus nagu ennast, kas õiglane kaubandus kommunikeerib ennast praegu nagu piisavalt hästi või mida võiks nagu teisite teha või paremini teha? Mis sa Sigrid arvad? Ma arvan, et saaks paremini, kindlasti. Aga kas on mingid suunad ja mingid kanalid, mis on praegu täiesti katmata? Ma arvan, et ma otsin välja mingit statistikanumbri, mida ma tahtsin teiega jagada. 31% eestlasi on valmis ostma või on ostnud õiglase kaubanduse tooteid, ütleb Emori 2015. aasta uuring. Ja aga samas 61% eestlasi ütleb, et nad ei ole nõus maksma rohkem õiglase kaubanduse toote eest. Et see hinnatundlikkuse asi on nagu, et nad kui saaks need hinnad võib-olla on mitte nii palju kallimaks, see sama mingi 30% määr on ju, mis siit poolt tuli. Ja me oleme ise ka teinud mingid uuringuid, mingid tarbi ja küsitluse moodi asju. Et esiteks on see, et naised mõtlevad oluliselt rohkem kui mehed õiglase kaubanduse toodete peale või üldse selle valdkonna peale. See võib tulla sellest, et mehed on ratsionaalsemad mingis maailmas või teevad ratsionaalsemaid otsuseid, nagu öeldakse. Ma ei ole päris kindel, kas see on tõsi. Aga see võib tulla ka sellest, et naised üldiselt majapidamistes on need, kes vastutavad toidu ostmise eest. Ehk siis nende õlul on nende otsuste tegemine. Mehed ka väga palju ei tee üldiseks otsuseid. Ja nendest naistest, kes või ja naiste hulgas on ka see, et see hinnatundlikkus on ikkagi nagu hästi oluline asi. Plus, alati võib öelda, et inimesed ei tea piisavalt palju sellest, et kui sa ostad seda mitte õiglast banaani, et näed, mis see siis tähendab selle banaani kasvatajale, kes põhimõtteliselt teeb mingit orjatööd kusagil Ekvadoris. Et ma ei ole päris kindel,
et isegi kui inimesed seda teavad, et siis nad kohe hakkavad tegema paremaid otsuseid või ostavad siis seda nagu fair trade banaani. Et siin, no, nagu ma enne ütlesin ka, et siin on mitu asja koos, et üks asja on see, et jah, tuleb lihtsalt harida inimesi, teine asja on see, et noh, mingid nagu kauban või poeketid ise peavad siis võib-olla tooma rohkem mingid fair trade asja riiulile ja pisar silmas kannatama ära selle, et keegi neid ei osta mingi aeg, kui nii hakatakse ostma. Ja noh, siin on nii palju neid nagu muutujaid. Plus siis nagu lihtsalt endale, see on ka vist kuskil Rimi poes oli, et tahaks osta seda õiglast banaani, aga noh, et sul see tavaline banaan on ilma kilekotite ja siis sul see õiglane mingi fair trade öko banaan on pakitud mingi tobeda kilekoti sisse nagu, mis tekitab tarbijana siis selle mõtte, et näed, okei, okay, et kas ma siis ostan nagu, noh, kilekott on paha aine, et kas ma siis ostan selle mingi 2 euri kallima kilohinnaga nagu banaani selle kilekoti sees või siis ostan selle tavalise banaani ilma kilekotite ja see on odavam ka aine, näed. Et need mingid nagu valikud on tehtud nii nagu tobedaks mingitel hetkedel. Väike dissonants teik. On küll natukene. Ma ei tea, kes ostab neid ökobanaanisel kilekottises üldse. Praegu meil on siin soodne valitsus, et sellele võiks ettepaneku teha, et alkoholi aktsiis läheks kõik fair trade'i toetamiseks. Mina arvan ka näiteks, et mis mainit, et see teadlikkus, et ma usun, et tegelikult see on ikkagi suhteliselt madal täna keskmisel tarbijal, et kui seda nagu lapsed läbi selle teadlikkuse nagu tõsta, et tõesti see, noh, tõepoolest, et see banaan, mis tuleb, et need inimesed, kes on selle nagu tagase tööjõud, et see ei ole nagu mõistlik, et siis läbi selle, et Eesti ühiskond on täna, noh, iga aastaga läheb järjest nii-öelda nagu jõukamaks ja saab endale rohkem lubada, et siis ma arvan, et praegu on suhteliselt nagu soodne pinnas selle tegemiseks. Kuigi siin on jälle see, et mulle aegalt meie arengukoosti ümarlevas näeme hästi palju vaeva teha Eesti inimestele selgeks, et ka väljaspool Euroopat elavad inimesed, kes on väärt asju siin elus, on ju nagu inimõigused ja toit ja nii edasi. Ja väga sageli tundub, et näed, meie sõnumid jõuavadki ka nendes kajakambrites, noh, ala, ma ei tea, nende veganiteni, aga nendeni, kes nagu pidulikuks õhtsöögiks sardelli ostavad, nendeni me ei jõua lihtsalt. Sest noh, neil on mingid teised probleemid siin elus, see kuidagi nagu noh, see meie vaatenurk, et nad Ecuadori banaanikasvatajad kannatavad, see ei ole neile oluline, sest noh, neil on nagu, ma ei tea, nende jaoks on oluline see, et nende lapsed saaks süüa ja lasta aeda ja näiteks. Et noh, see ongi, et kuidas see siis, no ma arvan, et nagu väga palju tööd on vaja teha selleks, et jõuda sellest nagu Tallinna kõrgema keskklassi hipsterist nagu edasi mingite inimesteni, kes ei ela Tallinnas kalamajas. No, neile saab esitada küsimus, et kas te soovite, et teie töö eest tasutakse teile õiglast hinda? Jah, ei, saab ikka, aga... Sealt selle nurga alt läheneda, et... Jah, eks me oleme seda... No kindlasti tead... Sellisel juhul inimesed aeti ütlevad, et jah, muidugi soovime, aga siis kui see, mida inimesed ütlevad või tahavad teha ja see, mis nad teevad, on väga erinevad asjad. Või see, mida inimesed ütlevad, et nad teevad ja siis tegelikult teevad. Jah, see on täpselt selle sama, nii-öelda pakendivaba nišiga on täpselt see sama teema, et küll on tore, küll on lahe idee, raudselt kodus, siis on jumal, prügikast on täis, vihkan, kus sa siis oled? Tule siis käi. Aga samas prügi sorteerimine ja pakendid on see teema, mille kohta nagu, mis on nagu minu arust väga hea näida sellest, et kui sul nagu riik teeb halvad otsused kallimaks, siis inimesed hakkavad tegema paremaid otsuseid. Et küsimus on muidugi see, et kuhu need sorteeritud pakendid siis välja jõuavad lõpuks. Väga paljudes Eesti piirkondades, ka seal kandis, kus mina elan, on see, et ei ole mõtet sorteerida, sellepärast prügi auto paneb nagu nii nad kõik ühte kohta lõpuks. Okay. Aga noh, tegelikult on, et inimesed saavad aru, et see on majanduslikult mõistlik on sorteerida ja siis nad sorteerivad. Et noh, see ei saa olla hea näide sellest, kuidas need valikud ei tohiks olla ainult mingi tarbi ja üksinda punnitav nagu keerulises maailmas, vaid et näed, see peaks tulema mitmed poolt nagu kokku. Aga samas, kui see nagu õiglane kaubandus sellegi leviks, nagu, et aga mis siis saab nendest La Ecuadori või nendest Ecuadori banaanikasvatajatest, et kas mõni neist kaotab töö ka või? Või kui palju te arengulauas selle peale olete mõelnud? Või noh, see on selline levinud argument rõivatööstuse eksploateerimise kohta, et vähemalt neil on midagi tootjad, nagu, ja, et
No seal on rõivatööstuse kohta näiteks on üks, mis teine veel ei? Nasma Akte on Bangladeshis üks suur kohalike rõivatööstuse, nii-öelda nende õmblejate, mis on eesti keeles union? Ühendusliit või? Ühing. See töö... Ametühing. Aitäh, väga hea. Ametühingu aktivisten ja tema ütleb, et kindlasti ei tohiks teha seda otsust, et näed, kui ei ole õiglane, siis ära osta on. Sest noh, koha peal väga palju ütlele, jah, et see ongi nagu see... Noh, ma ei tea, selles mingisuguses Bangladeshi tehases H&M-ile T-särkide õmblemine on kohalike naistele parem valik kui see, et nad oma külas noh, ei teeks mitte midagi näiteks. Aga noh, siin tekib nagu... Noh, et okei, aga samas meile see valik ei meeldiks, et kas me siis nagu... Et isegi kui see, mis neil praegu on parem, kas see ei tähenda seda, et me ei tohiks siis edasi püüelda veel parema poole nagu? Või noh, et... Noh, ma ei tea. Minu arust see argument, et näed, aga siis nad ei saa ju üldse midagi kuhugi müüa, see nagu ei päde väga. Kuidagi, ma ei tea. Võibolla keegi teine arvab midagi muud. See on tore, et nii on. Kuidas ära Vilu nõustate ka või? No ma ei tea, jah, eks see on keeruline küsimus, aga noh, kui ikka äri tahetakse teha, siis tuleb müüa. Aga kui ei taha äri teha, siis see ei tea meil. Nii et see on... Eks ta on nii ja naa. Aga nende pakenditega seoses, et kas et nagu pilusvärviline pakend müüb paremini? See vist ka statistiliselt nii on. Seda ei saa ainult nii öelda, et see on suur teadus, et ma usun, et nii-öelda pakendiagentuurid, kes me siin Eestis on nii-öelda targemad selle koha pealt, et see on ka nii-öelda iga riiki, iga klient, iga toote puhul on ta nagu erinev visuaal, et näiteks kui me võtame lihtsa leivakategoori, et siis eestlane on see, kes peab vähemalt 50% leivast peab nähtav olema, et vastasel juhul ta ei osta seda toodet või kookidest või mis iganes. Samal ajal kui Lätis või Leedus on, läheb järjest tumedamaks see, et Leedus võid panna lihtsalt täiesti musta prügi kotti peal, siit odav on. Et see pakend on ka, et ei saa nii öelda, et kui on kirev, et siis müüb, et tehakse igasugused uuringuid, asju, analüüse, et kuidas nii-öelda inimene, millele, kuhu ta vaatab, millele ta keskendub, mida ta märkab, kirja, värvi, suurust. Aga tihti nii-öelda, loomulikult on pakend see, mis nii-öelda püüab pilku, ometi selle ostu otsuse tegemiseks ei ole see alati määrav. See on pigem hind. Just, et kas see on siis hind koostis, mis iganes päritol oma, aga see pakend on, noh, kindlasti on trigger sellega nagu töötatakse, aga see ei ole alati määrav. Aga mis põhi nagu, ütleme siis, need hinnapäästikud on või need põhipäästikud siis, mis tarbijad nagu mõjutavad Eestis praegu? Kas see hind, sest ühtpidi on ju see, et hind on oluline, samas tululiidritel on ikkagi suuremad hinnad ja säästumarket ei saanud tululiidriks? Just ega igal kategoori on jälle see nii-öelda oma asi, et kui me võtame mingi toote sortimenti, siis me nagu alati küsime enda käest, et seda nii-öelda analüüsimeetodit nimetas kategooria juhtimiseks, et mis rolli see konkreetne toode meil nagu mängib, et kas ta on see toode, mis toob kliendi poodi, kas ta on see toode, mis nii-öelda lisab ostukorvile suurust, kas see on see toode, mis, ma ei tea, toob meile raha näiteks, et mis iganes rolli see konkreetne toode seal riiulil mängib, et selle alusel me ta määrame ka tema hinna ja tema nii-öelda positsiooni siis sellest, tema nähtavuse, tema nii-öelda kõrguse riiulis ja nii edasi. Et seal on raske öelda, et kas see on see hind. Nagu ma ennevalt ka mainisin, tegelikult inimesed lähevad järjest jõukamaks, teevad teadlikumaid valikuid ja kvaliteet ja võibolla selline hinna kvaliteeti suhe on nagu pigem adekvaatsem vastus kui lihtsalt hind. Tegelikult me näeme, et tänas ostumarketites me kanname mitmed tooteid, mis tegelikult ilmselgelt kvaliteedit ei vasta nii-öelda sellele, mida me ka kliendile läbi oma tervislikkuse selle öelda tahame ja me ka vaikselt neid nii-öelda eemaldame sortimise, kuigi nad on selged hinnaliidrid, siis me näeme, et see ei ole nagu mõistlik, et isegi kui tal on mingi tarbjaskond, siis me lihtsalt ei soovi, et ta lihtsalt niivõrd tema tervislikku toodet tarbiks. Aga Silver, kui lihtne on, ütleme, kas pakend on ikkagi väga oluline või?
Kas teil on nagu suur raskus nagu ilma? No selles mõttes see on ju... Nagu just selle visuaalse poole pealt, et... No kuna mul ei ole ühtegi, siis ma selles mõttes ei oska nagu niimoodi vastata, et mul on klaas purkides või dosaatorites. Seal ilmselt loeb see, et on hind ja kvaliteet. No selles mõttes on nõustun, et see kvaliteedi ja hinnasuhe peab olema paigas. Aga no, reaalselt, kuhu mina tahan tüürida selle poega, on see, et me ikkagi pigem eelistaks seda kvaliteeti ja mitte nagu neid brände, et see Nestle ja kõik need suured korporatsioonid on ja rahmavad kõik kokku, et see on selles mõttes, no, mina leian, et see ei ole üldsegi õige. Et meid viiakse eemale sellest, mis seal selle pakendi sees reaalselt on, mis see toit seal on. Et siin käis ennagi läbi, et on maitse on oluline ja kogu see teema, et võiks nagu rõhuda siis sellele, et kui maitsev see asi on. Ja näidata teda puhtal kujul, mitte seda, et seal on mingi punasega peale asjad või kollasega või mis iganes. Mm-hmm. Et see selline üle reklaamimine, noh, poe nimi on konsum, ehk siis tarbi, et see nagu minu jaoks ka on liig, et just see tarbe nagu noh, kallutamine ikkagi ühes suunas. Et ma sooviks seda kuidagi mingil määral nagu mõjutada, suunata inimesi mõtlema ka laiemalt, et kui sa hakkad mõtlema sellele, mida sa sööd, sest iga päev me peame seda tegevust tegema, siis me hakkame mõtlema ka selle peale võibolla, et kuidas on minu laua peal jõudnud, et mis on tema ümber, see pakend näiteks, kas mul on seda vaja, et suunata inimesi selle, et nad tõstataks sellised küsimusi ja see nagu peab mõtlema ja laiemalt nägema ja tegema ka siis võibolla positiivsemaid otsuseid või teadlikumaid otsuseid. Aga no, põhimõtteliselt, kui me nagu näeme seda, et nagu ikkagi on hinna kvaliteedi suhe ja nagu pakendid võibolla hoopis on see, mille läbi reklaamiagentuurid lihtsalt raha teenivad ja teevad küll nagu suuri uuringuid, aga noh, et kui need nagu ei ole need ostuotsused, siis... No praegu selles mõttes ikkagi statistiliselt on, sellepärast, et ei ole veel selline pakendivaba teema nii laialt levinud, et saaks tuua selle poe uuringusse ja siis võrrelda nagu mingisuguse suure ketiga näiteks, et kuidas need otsused nagu on langetatud. Et seda praegu ilmselt teha on veel väga vara. Et, no ilmselt on võibolla tarbijale lihtsalt võibolla tüütu see või noh, nagu raskus see, et ta peab nagu selle ise selle pakendiga tulema, et võibolla tal ei olegi leti ees nagu vahet, et kas tal on, kas sellel asjal on pilt peal või ta on lihtsalt nagu mingisugune, lihtsalt kuidagi saadaval, aga lihtsalt, või nagu, mis sa nagu üldse näed, nagu mis nagu siin, ütleme, nagu need suuremad raskused nagu tarbijaks on või miks tarbija ei lähe pakendi? Harjumus ikkagi, see on see, seda on vaja kõvasti välja juurida, see on nagu varasein, mis on, noh, on meie sees tänu sellele, et me oleme selles nii pikalt juba mingi 20 aastat, kui meil on need piirid vabad, sest et ennem tegelikult käidigi pandiga ajalehe sisse või kuhu iganes see toode on, et tegelikult ja mindigi oma mannerguga poodi piima järgi, et noh, too aeg see ei olnud mingi probleem. Tänapäeval on veel rohkem autosid, transpordivõimalused on palju mugavamad, et noh, mis see siis tulla ei ole. Lihtsalt on see harjumus, see elutempo, ühiskond, et sa kiirelt lähed, võtad, krabad omal korvi täis ja lähed nii-öelda koju ja teed, et sa saad kiiret, lihtsalt, kvaliteetselt oma asjad kätte. Aga selle peale nagu jah, et alates minu jaoks hakkab see ikkagi selle pakendi tootmisest, kuni siis selle hävitamisin, et kogu see tsükkel on üsnagi no, mitte tore. Üks asi, millest me pole tegelikult siin nagu rääkinud, on ikkagi ka see, et alguses oli sellest mitu korda juttu, et me oleme kõik teadlikumaks läinud. Ja ma arvan, et tegelikult see nii-öelda targemaks saamine, et seda ei tohi ka ala hinnata, sellepärast, et me ikka oleme jõudnud selle, ütleme, heaolu tööstuse arenguni. Pärast, et praegu on kas või näiteks igasugused need
nutividinad, eks ole, millega mõõdetakse pulssi ja mis iganes südamerütme ja samuti kas või need bioloogilised meetodid, me tegeleme näiteks inimese seedetrakti bakterite kaardistamisega ja see annab ikkagi meist hoopis parema ja sellise täielikuma pildi ja see nende inimeste hulk, kes sellega tegeleb, see ka kasvab ja nii, et see teadus tegelikult läheb paremaks tervise ja ma ütleks mitte niivõrd tervise, kui just nimelt see heaolu teadlikkus, et inimesed tahavad lihtsalt paremini elada, omada rõõmsat meelt ja sellist normaalset tervist. Et sellega peaks ka, seda võiks ka arvestada, ütleme, tuleviku trendide määramise juures. Võib-olla see on praegu on sama tähtis kui see veganite osa, aga loodetavasti ta läheb suuremaks. Sellepärast, et mõned asjad ikka on muutunud väga-väga odavaks. See annavad inimesest hoopis teise pildi. Kuules see investeerimist, nagu ta on kindlasti ka hästi oluline pool ja... No jah, näiteks ütleme, kui te tahate tõesti selget pilti saada sellest, eks ole, missugused bakterid teil paresti siin selles seedetraktis on, eks ole, noh, mis täiesti määravad mitte ainult seda, kuidas teie nii-öelda, ütleme, söömisega olukord on, aga nad määravad ka küllaltki oluliselt juba meeleolusid ja muid nii-öelda tervist määravad seisundid. See on praegu umbes 100 eurot, ütleme nii. Noh, kui te lähete nii-öelda tavalise arsti juurde, perearsti juurde ja lasete endale kogu verepildi teha, siis see läheb teile sama kalliks maksma ja seda infot on seal ikka kordades vähem kui selles nii-öelda sekveneerimisega saadud infot. Üks hästi filosoofiline küsimus, lihtsalt korra teie arvamust kuulda, et kes siis meid nagu reaalselt juhib? Et kas need bakterid meie soolestikus või meie teadus või? Et mis see teadus siis on? Jah, see on tegelikult on see päris hea küsimus. No kui kuulata, ütleme, kui minna sinna konverentsidele, kus istuvad, ütleme, minusugused koos, siis nad ikka vähemalt üks kord naljatavad, et inimene on bakterite käes selline mehaaniline seade, mis teeb seda, mida bakterid tal ette ütlevad. Aga no nähtavasti see on ikkagi liialdus. Aga samas muidugi need geeniuuringud, mis tehakse, ütleme, kui uuritakse inimese evolutsiooni, siis need on näidanud, et tegelikult need mutatsioonid ja bakteritega seotud igasugused sellised, ütleme, nakatumised, et need on ikkagi väga tähtsad olnud selle inimese arengu jooksul. Ja noh, ma ei ole 100% kindel ja kui siin keegi kolleegidest kuuleb, siis ma ei ole seda öelnud, aga mul on sõike tunne näiteks, et inimene kaotas oma karvkatte tänu mingisugusele mutatsioonile ja mul on kõhutunne, ütleb, et see oli seotud bakteritega. Ja noh, inimene on alasti ahv, eks ole, nii et sellel on väga suur tähtsus olnud evolutsioonis, et karvkatte kadus. Nii et bakterite osa ei saa ala innata. Ja neid on meis 10 korda rohkem kui meie indi rakke, nii et... Põsunegi jää, et ei ole mitte ainult tootja tarbija ja talumees, vaid on bakterite arvamust tuleb kuulata varsti. Bakterite arvamust tuleb kuulata täpselt samamoodi. Aga kas nende arvamust saab muuta ka kuidagi või? Ikka saab. No jah, no see, need võimalused on ühesugused, ütleme, põllumehel mulla viljakuse muutmise juures ja inimesel, ütleme, oma seedimise muutmise juures ja need on kõik ühte moodi võimalused, aga bakteritega tuleb kindlasti arvestada ja neid on väga palju, nad on väga võimsad. Ja nad olid ikka päris pikka aega üksinda, sõnaga siin maakera peal, nii et neil on ikka väga suur kogemus ka, elukogemus. Nad hakkasid pihta juba siis,
kui veel maakera nägi välja hoopis teistsugune kui, kui praegu. Aga kui ohutu see toit, aga kui ohutu üldse see toit on, mis meil nagu, või kui palju näiteks toidu ohutusega, ütleme, Rimi peab tegelema, et ta tootjate, teil on, noh, loomulikult te saate igasugu paperit, kus te kontrollite üle. Ja meil on väga palju, meil on suur kvaliteedi osakond, kõik meid käitakse kontrollimas, meie ise kontrollime, et, et see on tõesti, jääb minu kompetentsist juba, juba välja, aga, aga see on, see on, sellele pannakse väga suurt rõhku, et, et osakonnad tegelevad sellega, et pestitsiidi jääke me nüüd ise küll otseselt ei kontrolli, et neid kontrolli tehakse, meie koostupartnerid teevad, teevad ministeriumid, aga, aga see on ka meie äärmiselt oluline, see kontroll, meie nii-öelda kontrollime omakord, et seda, seda tehtaks. Aga kui ohutu üldiselt täna nagu puuvilju nagu valida on või... Võime nagu kergekeeliselt või nagu rahuliku südamega võtta? Ma usun küll, jah. Et see peaks olema, kuigi jällegi, kui niimoodi väikese perspektiivitundega vaadata, siis ma usun, et siin, siin saab toimuma väga oluline muutus sellepärast, et praegu valdavalt kasutatavad meetodid, ütleme seal toiduohutuse määramise juures, ütleme, seal bakterite poole pealt eriti, need on ikka päris kivi aeg. Et need meetodid avastati 100 aastat tagasi. Ja kui arvestada, et bioloogia on arenenud täiesti, täiesti hullumeelselt viimase 20 aasta jooksul isegi vähem, siis, siis noh, sõnaga see, see muutub väga palju ja väga kiiresti juba lähiaastate jooksul. Aga noh, see ainult parandab seda ohutuse hindamise meetodeid. Sekveneerima hakatakse kõiki, mitte ainult sedetrakti, vaid ka supermarketid, tehaseid, autosid, kõike sekveneeritakse. Vaadatakse, mis neil seal, kuidas need bakterid seal neil elavad. Ja samas peab arvestama ju ka kõik kliimamuutustega, ütleme. No jah, ikka kogu, kõik see ökoloogia. Ikka muutub. Jah. Põnev. Põnev. Põnev on kindlasti. Ja noh, no, põhesõnaga võib nagu debatti sellega kokku võtta, et me liigume suhteliselt siis nagu õiges suunas ja kõik me peame, kui te mõtlete nüüd poes, mida valida, siis kuulake enda baktereid, mida nemad ütlevad. Ja... Nii et mõelge selle peale rohkem, et mis te teete, mis on selle toidu ümber, mitte lihtsalt ja kindlasti mõelge maitse peale, sest maitse on tähtis, sest kui on toit hästi tehtud ja kvaliteet ja õiglaselt, siis ta on ka maitse. Aga aitäh, aitäh debateerijatele, aitäh, kes te tulite. Nüüd veel Pille midagi. Ja, tänu, me teeme väike, väike kingitus kahjuks täna. Siin saalis oli rahvas vähem kui internetis. Aitäh. Aitäh. Aitäh sulle.